Kini ki shijur, kila pendep ya ka Iathoh samla, hakarta ka ba usyan rang, ula don reposan snem, bat ka kentay pat reposnem. Nakabenta jung pi ki balapoy hakirta balalay posnem siyaneng, bat ba pilas ngaw dier namar ba pimpat ya kendu ya ne kabriw nakabenta jung pi. Ngan ong ya pi, pet nuksa na kini ki shijur, ki bomdu jingkermen setia, bakin ya kendu, ya laki nong sumar, wat hakanay karta. Idan iwe ikong ibalapun siya nga bat ilakali, kalong na ban Iathoh samla hadin baladap san posnem karta. Ngala jubab bakapor ban Iathoh nagbenta ki samla rang ba kam judir satya. Ila Iathoh badan uwe usamla rang ba ubakwa ban Iathoh bat ila ong tang bangas ngolek ranpat, namar ba kaperthay kan ong kumno, namar ba ngalarang ba ngalakali hato ikwa ban siyang marway na ikwa ban siyang kurim. Ila Iathoh ba ikwa ban siyang kurim ban singan kalit kawan kasyang kasa. Ngala ajing mun ba iday ban sngap ya ka ba ikwa, bat imday satya ban sngap kumno kiway kinong, namar ba hakapang kasitam kita kiway kinamla satya banwan bandon lang bat Pi samla balarang ba ki balapoy siya ki sanpo ni reposnem bat ladapi ya kendu ya ne kasingkrong hakanay karta. Ladapi la ya kendu bat ubriw la ka briw markman, bat ladapi tip bakaday ka monjong ublay kamlelay satya ban kentiu kurim dan buram. Namar age is just a number kumba ong kaktin pareng. Kanay kaday karta siyang taj, ladapi day ulanay ka batray sarkar, bat pilayo ya ulanay ya kanong sumar, ban yarap kalian kumba ong kaktin jong ublay haka kitab Genesis kabaar kanilanong kadakot kabakat pra. Pilayo prolog bandi siya man step, ban let di siya kofi pengat man sngi, bat ban let kay pengat. Tang ba pihap pat de ban husir ba, bat wat let siya jing satya, bat kibriw ki ba piya kendu haki internet, namar ba kila ban syuthog ya pi, kila ban syukor ya pi, bat let man let siya jing ya pi, tang ban yo ya kapisa jeng pi. Bat kila dan bun haki samla rang ba kasi, kentay bat sinrang, ki bala siya thog haki samla na internet. Hendray lada daypat, ulanay kabriw kabapilya kanduk markman, ki ba piya Iathoh kam laylay satya.